estábamos haciendo un video, pero se nos borró, así que vamos a seguir con las cosas que se tenían. Te toca a vos. Este es... Este es otro. Aquí va a ver. No. Un poquito. Tenés que echar esto también. Yo quiero que me compre todo eso. Dale, pelotita eléctrica, ya. Bueno, me toca. Ay, No, ojalá que no sea activado. platicola. Mira lo que hice. Sí. Al fin. Mira lo que hice. Igual. No, esta tenías que usar. Esto. Allá. Me pegué. Bueno, Pelotita de vuelta. No, espera, que te falta uno vos. si me estoy moviendo. No, al final tenés que remover, ahora te toca, tenés que agarrar otro. Pelotitas. Ay, ven aquí. Yo sí la puedo ir removiendo. Yo quiero ser como espérame, dale, voy a poner una pelota. Este es, ¿sabes? Pelotitas. Ay, ven, pelotita también. No le eches todo. No, le eché poquitito. Como remóvelo. ¿Qué tal queda? No ve qué tal van a quedar estos. Vamos un poquito. Ahora vamos a dar de 10 para abajo. A ver, que le dé like. ¿Vale? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Y 20 segundos para que se suscriban. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hasta 20 porque se suscriban. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bien. Hola. Ahora se suscribieron para que nos vean en el otro canal que vamos a hacer. Les pedimos que se suscriban. Vamos a hacer un poquito Para que más. seamos una grandiosa familia. Le echamos plasticola. Pero no le podés echar más plástico. No, pues ya le eché igual. Está muy blandito el mío. Uy, se Se me te va a fue. hacer más blandito. Sí, Tenés que echar esto. Vamos a remover con la mano. El mío está muy duro. Y yo me paso por toda la mano. El mío está bien. Está lindo, ¿eh? No está bien. Bueno, esto. Voy a levantarlo para arriba a ver cuál es el mejor. Pues ya va. ¡Espera! No, muy poquitito eso. Mira. Ahora qué lo lindo. tenemos que juntar. Mire. Ahora lo tenemos que juntar, Jesús. 3, 2, 1. Vamos a levantarlo, mira. Ahora los tenemos que juntar. A ver, solo juntar. Halo. Creo Bueno. que las pelotitas. Si este video llega a 100,000 likes, hacemos otro, pero en otro personaje en una juguetería. Arre. Bueno, Esto va por el video de hoy. Adiós. esto es todo por el día de hoy. Así que Adiós. nos Bueno, vemos. seguimos hasta el último minuto. Bueno, chao. Adiós. Todo por la próxima. ¡Pasalo! Mira el slide cómo se hizo. ¿Hizo bien? Bueno. Las pelotitas quedaron mal. Eso sí. Estas se quedaron mal, eso sí. Pero el otro video va a ser más mejor que este. Tendremos más ingredientes porque este tenía 1, 2, 3.
6, 7, 2,